Coucou à tous, moi c'est Sandrine Thérèse. Aujourd'hui on va parler astuces santé. Et ici je m'adresse particulièrement aux mamans que le bébé passe le temps à leur déranger par rapport à la toux. Les bébés qui ont de temps en temps la toux là. J'ai une solution très efficace et sans effets secondaires que je vais vous montrer tout à l'heure. On peut aller voir des ingrédients. On a du citron. Puis on a du citron et les mamans connaissent partout d'où on peut trouver le citron. On a du macep. Le macep, ça se vend dans tous les marchés. Vous partez au marché, vous demandez les mamans qui vendent des remèdes traditionnels, vous demandez que vous voulez le macep. Là, on va vous servir du macep. On a du miel pur et naturel. Vous pouvez vous renseigner d'où on vend du miel pur et naturel. Et si vous n'en trouvez pas, vous pouvez me contacter. Passons à la préparation. Vous lavez bien le macep à l'eau potable et vous rincez à l'eau minérale du bébé. Vous secouez l'eau sur ça, vous secouez très bien l'eau. Vous pressez très bien jusqu'à ce que vous obtenez un petit jus. Juste un petit jus comme ça. Vous coupez une portion de citron, vous pressez à l'intérieur et vous mélangez aussi. Vous prenez le miel, vous mélangez dedans. Vous remuez jusqu'à ce que vous goûtez que ça ne soit plus ni acide ni un goût bizarre, que ça soit bien sucré. Pour la posologie, pour le mode d'emploi, vous pouvez donner à un bébé moins d'1 an 2,5 ml, soit une cuillerée à café, une fois par jour. Et à un bébé plus d'1 an, une cuillerée à café matin et soir. Les mamans, je vous assure que allez tester ce remède et vous me direz. Parce que mon enfant a toujours la toux. Chaque semaine, chaque après 2 semaines. Mon bébé avait toujours la toux. Mais c'est cette solution qui lui est soignée. Et c'est sans effet secondaire. Je dis bien sans effet secondaire. Si cette recette vous a plu, n'oubliez pas de vous abonner, de liker et de cliquer sur la cloche de notification. À bientôt.